Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor, byenveni pour swiv. I annan nesesite pour ki bann Seselwa i kontinyen viv en lavi an bonn sante e entegre legzersis dan nou lavi toulezour. Se Prezidan Danny Faure ki'n fer sa resorti ler i ti zwenn bann Digwa dan en sesyon jogging e legzersis resaman. Sa lapel i vin sirtou la apre ki bann dernyen rapor ki Sesel i annan enn bann nivo obesite pli o parmi bann zenn. Prezidan Faure ti zwenn bann Digwa dan son progranm legzersis ki ti konmanse sa lannen. Sa progranm legzersis ti konmans lo Mahé sa lannen, apre al Praslin, e la se bann Digwa osi ki'n ganny sans fer sesyon jogging avek Prezidan Danny Faure. I ti ganny zwenn par dimoun tou laz pour sa sesyon ki ti fer lo laplenn La Digue, en landrwa ki labitid i ganny byen frekante par bann group ki pratik diferan spor, osi byen ki lezot aktivite pour gard sa bon nivo lasante. Zisteman, ler Prezidan Faure ti konmans sa progranm legzersis an Zanvye sa lannen, bi prensipal sete pour anmenn popilasyon ansanm dan siny lamitye, anmenmtan promot en bon nivo lasante anba tenm Nou lasante, nou responsabilite. Legzersis i enportan pour nou tou. Sakenn de nou, nou bezwen rod sa letan. Organiz nou pour kapab trouv sa letan. E ozordi mon tre kontan ki osi La Digue, antoure avek nou bann dimoun, nou bann sitwayen aze, marmay lekol, bann sportman, ensi de swit. Mon war zot in atrap sa, e mon ti a swete ki i kontinyen. Prezidan Faure in azoute ki nesesite pour kontinyen ouswa menm entansifye bann progranm parey ouswa lezot aktivite ki promot en kiltir an bonn sante, i devret pran en priyorite bann Seselwa, vi ki tou dernyerman ti annan rapor ki ti montre ki Sesel i pei ki annan enn bann pli o nivo obesite parmi bann zenn. Nou pa zis fer li akoz nou ganny demande, me selman nou fer li akoz i en nesesite pour nou prop lavi. E nou bezwen konsyan sa ki nou konsonmen, sa ki nou manze, nou stil lavi. Parey i annan en piblikasyon lo obesite, e nou vwar ki sa in sok en kantite dimoun. Me mon'n ganny sans koz lo la oparavan. E mon krwar la i enportan ki sakenn de nou, nou pran sa responsabilite. Nou regarde ki nou konsonmen. Nou regard nou stil lavi. E sa ki enportan, nou trouv letan pour nou fer legzersis. Legzersis endividyelman, me osi nou kapab fer legzersis an group. E mon swe se ki nou kontinyen fer li e nou siport sa ki Minister Lasante pe demann nou pour fer. Zisteman, parey lo Mahé e Praslin, bann sesyon legzersis i ekspekte reste enn bann aktivite kle tou le semenn, e lapel la i pour plis Digwa pour vin zwenn sa progranm. Mon kontinyen avek foutbol. Mont Fleuri ti mank en sans pour mont premye lo klasman Lig CPL trwazyenm divizyon. Sa ti apre zot match draw 1-1 avek Bel Air yer. Sa rezilta i fer ki Mont Fleuri i reste dezyenm deryer Anse Royale dan batay pour fini sanpyon sa sezon. Lo kote Bel Air, zot, zot reste trwazyenm. Dan sa rankont Bel Air kont Mont Fleuri an ble, 3 pwen ti enportan pour tou le de lekip pour aranz en pti pe zot pozisyon lo klasman Lig CPL trwazyenm divizyon. Annefe, tou le de lekip i reste parmi bann favori pour tit Lig trwazyenm divizyon sa sezon. Alor, ti donn randevou pour rankont dir, 8 minit dan zwe lo bann gran boul ki par ler la, tou le de lekip ti pe depan bokou lo la. Sa enn pour Gervais Croiset, sans kler, me bon parad kip Jean-Luc Gabriel pour Bel Air, la kit keksoz en pti pe 0 lo 0. Sa lekip an ver li pou vwar zot kwense en pti pe dan defans, ki alor sa lezwe en pti pe byen pour lekip Mont Fleuri. Zot ti annan kontrol dan 25enm minit zwe, free kick Aldo Manou, sa enn pa ti mal, me Croiset i zis met pour li apre an deor. Lafason ki sa rankont ti pe ale, ti kler la, si ti pou annan en gol la dan sa premye lanmwatye, sirtou ti pou sorti byen kot sa lekip an ble, parski zot ti pe reste sa meyer lekip. E lo lese Aldo ti annan sa bon solo menm, me apre li met direk lo kip Gabriel. Sa lekip an ble pou sanz direksyon sa rankont, 37enm minit, lo koufran Melvin Irani, ti fini lo poto, refri Nelson Emile ti bezwen al vwar li koz en pti pe avek son dezyenm zofisye, kot pli tar se ti gol ki ti pou ganny akorde la pour sa lekip Mont Fleuri, vedir la sa lekip an ble i devan la 1 lo 0. Bel Air pa perdi nanryen, zot sanfrwa, zot kontinyen persiste, fors en pti pe, e zot met plis keksoz aprezan dan latak, e moman ki ti annan en zwe dir dan kare penalti Mont Fleuri, sa ti dan 39yenm minit zwe, refri Nelson i sinyal penalti. E lo bout Jean-Louis bat keeper Mario Banane ki li dan lepase ti zwe deor pour lekip SPDF, me la i dan gol lekip Mont Fleuri, donk skor ti'n egal 1 partou. Sa lekip an ble ti ankor krwar dan zot sans, 44yenm minit lo zwe Irani, pa ti mal, me sa enn direk lo keeper Gabriel ki leskor premye lanmwatye 1 partou. Dan sa dezyenm lanmwatye, avan konmanse plis ki 10 minit, bann zofisye ti'n santi ki zot pa ti an sekirite akoz serten siporter ti pe menas zot, alor zot pa ti pe konmans sa rankont ditou. La, fodre lantouraz sa de lekip koze, esey fer konpran zot siporter, en pti pe met zot anba kontrol, keksoz ti kapab repran. Ler zwe i rekonmanse ankor, se ti batay dir kot keksoz ti pe reste for menm dan milye laplenn. Tou de lekip ti annan zot ti bout dan zwe, me ankor kot gol i konsernen, keksoz pa ti tro bon ditou. Me dan 59yenm minit zwe, en zofisye ki ti lot kote laplenn, li, i pou fer sir ki kit sa ki ti pe fer, al dan ta siporter, e la bagar ti konmanse. Sirman la keksoz ti'n gat en pti pe, alor sa ti'n vin anba lao, sa rankont ti menm lo semen cancel. Kapab met keksoz anba kontrol, sirtou serten siporter ki ti anvi kontan vwar sa rankont kontinyen, repran. Sirman la latmosfer pa ti tro bon, parski sa de lekip ti ankor pe batay dir, zot ankor poz en pe, keksoz i kas en pti pe konsantrasyon, tou sa i afekte moral zwe par ler. Menm sa, okenn ant sa de lekip pa kapab trouv sa gol pour fer en pti pe petet diferans la dan sa rankont. Donk, apre 90 minit zwe, skor final, Mont Fleuri 1, Bel Air 1. Lekip pa'n mal performen, selman nou ti'n vin tou pour en viktwar. Anfen, nou aksepte avek sa en pwen ki nou'n gannyen. Nou a get next game ki vini. En pti pe dan lig, ki mannyer i fer zot? E la lig ki fer nou, nou se dezyenm la. Anse Royale i premye. Ekspekte pour nou kapab, apre game ozordi pour nou ti mont premye. E malerezman, nou pa boykot labit, selman nou bezwen gete osi. Bon. En penalti ki pa zistifye, mon krwar. Ha? Well, rezilta i ase pozitif, me nou ti bezwen en viktwar pour nou kapab ganny nou 3 pwen pour ferm en pe lekar lo Mont Fleuri. E malerezman, nou'n sorti ek en draw ozordi. Dan lig, ki mannyer i fer zot la? Well, pour le moman nou trwazyenm, nou still trwazyenm apre sa draw. Well, nou a esper larestan match, nou a gete mannyer nou ale. E nou reste avek foutbol, dan rankont lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, dan lekip Pralinwa, Light Stars, ki fer viktwar 2-1 lo Saint Michel. E dan trwazyenm divizyon, i annan lekip Zidisyer ki bat Marine Maintenance par 4 gol lo 3. E bann aksyon Lig CPL i kontinyen demen, dabor 5h30, Stad Linite, Foresters kont Red Star Defence Forces, e sa pou swiv 7h30 avek match dezyenm divizyon, Victoria City, Pointe Larue Bazar Brothers. Demen pou osi annan en rankont trwazyenm divizyon, 6h diswar, Stad Popiler, Seleksyon anba 17 an kont lekip Bel Ombre. E apre dan basketball, demen pou annan rankont Lig Zonm dezyenm divizyon, 5h45, Palais des Sports, Premium Cobras B kont lekip MBU Boys. E pou retourn lo foutbol, bann lekip ki'n kalifye uityenm final tournwa Lakoup Grand Case pou konn zot oponan demen ler draw i fer. Draw pou staz uityenm final pou fer kot Casino Grand Case, Bel Ombre, e pou konmans apartir 11h bomaten. Pour en lot size lokal, tenis de tab, se Christy Kilendo ki venker konpetisyon Challenge pour sa mwan Oktob. Selman de konpetiter fi ti prezan e dan final, Kilendo ti pase fasilman devan zenn zwer Aurélie Toussaint. Pour sa de zwer, avan kapab zwe dan final, zot ti bezwen fer bann ti rankont kont bann garson Divizyon 1. Donk, vedir se ti bann rankont enteresan pour toulede, vedir anmas maksimom leksperyans. Pour Christy Kilendo, tenis de tab pa nouvo pour li, in touzour la anba en lot sinyatir, sirman avek plis leksperyans, bokou fwa in ranport tit meyer zwer tenis de tab. Kont zenn Aurélie Toussaint, toudswit en premye set kontrole par Kilendo, ki pa vwar li drol la pour pran 11 lo 4, anmenn byen son dominasyon. Se ti dan dezyenm set ki Toussaint i preski dir fer en rankont egal la kot i konsern avek son oponan, reste kole tre pros lo skor 10 partou, en dezyenm set ki ti kapab al nenport kote, sirtou ler ki skor ti'n ariv 13 partou. Me la zwer avek plis leksperyans dan sa zwe ki apel tenis de tab ki ti pou kapab pase, la ti tonm byen alors pour Christy Kilendo. Skor dan sa dezyenm set la i fini 15 lo 13, la ti'n ariv 2 lo 0. Dan trwazyenm set ankor, Toussaint i gard son kalite lo zwe byen anler, vedir kapab frot zepol avek en lafors dan tenis de tab Seselwa. Zwe son nivo ki par ler met Kilendo anba presyon, sirtou ler skor i egal 8 partou. La ankor en trwazyenm set kot Toussaint pa ti pe mal debrouye dan son kalite, ti annan sa talan pour li ariv pli lwen. La dan sa trwazyenm set, se ti senpleman lespri zwe Kilendo ki fer li kapab reste sa pli meyer an term kalite, sirman fer en diferans, e la pran sa trwazyenm set 11 lo 9. Sa zenn etidyan sorti lekol segonder Pointe Larue, Aurélie Toussaint, ti'n donn son meyer dan sa final, vedir deza in akonpli keksoz, me devan li ti en zwer pli konbatif, plis leksperyans, tousala i gonfle avek Kilendo. Sirman ti'n demann bokou pour Christy, i ti pe debrouye menm pour fer Aurélie kapab kontinyen mont son nivo, sa ti byen, me dan lot kote, li Kilendo, i par ler pa ganny maksimom dan bann zwe parey. Kantmenm sa, son nivo zwe i reste meyer la, vedir Christy Kilendo pou ale pou fer sir ki la sa katriyenm set pa kit li ditou, sirman met keksoz alafen dan sa katriyenm set, 11-6, pran pou fer fini 4 lo 0. Normalman final mon byen zwe, selman si ti annan plis lantrennman, ti fer pli byen. E ki ou pe fer an se moman? Kwa ki demann ou fer plis lantrennman? Ou pa vin lantrennman oubyen napa ase? Lantrennman mon vini, i ki napa coach. Swa i annan coach, zot pa konn prezerv nou coach. Se sa. E ekspektasyon la, mannyer nou konnen sezon pe al fini, ki mannyer ou pe get petet nouvo sezon ki pe vini? Well, mon a target li, kekfwa mon kapab vin pli byen ki sa sezon ki la. Mon a fer pli byen, plis rezilta vini. Ozordi mon war Aurélie in zwe pli byen ki labitid. Pour mwan, zis de nou. Pour mwan, nou moral i ba, nou mank nou zwer. Nou annan problenm coach osi. Nou napa coach, nou pa ganny hard training parey nou ti a voudre. Well, ki mon war, nou pe train ansanm, ki li, mwan mon pe train li, i pe pran pour mwan. Well, pa konnen ki nou a fer, si federasyon i a kapab rod en solisyon pour nou, sa problenm coach. Konmsi i en pti pe difisil la dan tenis de tab la. Yes, i en pti pe problenm coach, i en problenm dan tenis de tab. Nou pa ganny, you know, pour zwer osi i dekouraze pour vini. Nou a zis a senk, sis nou, parey labitid. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Plis aktyalite sportiv i byensir demen.